Pamiarsa, rencana ngwaliang penyatusan objek benda budaya penting peninggalan sejarah olih Belanda majeng Indonesia kasanggra becik olih panglingsir Puri Agung Klungkung, Ida Dalem Semara Putra. Santukan silih tunggil objek benda budaya inucap wenten pusaka keris Klungkung. Nanging Ida Dalem maosang durung tatas uning galah rencana pusaka sane kajarah Belanda duk Perang Puputan Klungkung, 21 April 1908 mawali ka Indonesia. Dane ngwewehin wentuk asli fisik pusaka sane kaanggen Sang Raja ritatkala perang lawan Belanda duk Perang Puputan Klungkung 115 warsa sane lintang, durung tatas kauningin. Santukan saking riin Ida durung naenin ngaksiang langsung wentuknyane. Paiketan Ida kaulemin olih Museum Nasional Belanda, Museum Nasional Kebudayaan Dunia, NMBW, antuk ngaksiang langsung. Nanging uleman punika rauh ritatkala panglimbak pandemi sane ngawinang Ida nenten sida rauh, santukan wenten rarangan penerbangan ka dura negara. Paiketan Ida ngaptiang kawaliangnyane benda bersejarah inucap sida digelis kamargiang. Yening sampun mamargi, risampun pusaka inucap rauh ka Klungkung, patut kasanggra upacara pabersihan anutin Hindu ring Bali. Santukan salami ring Belanda pusaka puniki wantah kapertenin antuk fisik. Dadosnyane ring niskala durung naenin karesikang. Paiketan Ida marasa angayubagia santukan mawalinyane pusaka puniki sida mamargi. Perang Puputan Klungkung pinaka pahan utama ring pamargi kapurwan Bali. Ring perang inucap Ida nlatarang Perang Puputan Klungkung kadulurin antuk Perang Gelgel tanggal 18 April 1908. Raris tanggal 21 April Belanda ngirim angkatan lautnyane mayuda ring pasisi Jumpai raris nuju Kusamba. Belanda nyerang Klungkung saking sisi kangin, kauh miwah kelod. Raja Klungkung, I Dewa Agung Jambe miwah keluarga turmaning rakyat mayuda nindihin gumi Klungkung kantos seda sane kasengguh Perang Puputan. Bagiarta, Bali Post nguningayang.